Cuando prenda, los dejo en luz nocturna. Ahí que. Y está prendiendo. Para allá, para ese lado, tengo que parecer un balón. Está prendido. Métele más fofo, ya ahí va. Cuando prendían los fogones. Le está dando una higa. Le está dando una higa a los muertos. Tú vas a tirar los fósforos ahí. No cuánto, no. Dice vaya. De lo más barato que se está haciendo. Se está quemando el cementerio. Tan irresponsable. Y ese también. Mira, ahí, ya ellos se quieren empezar a manifestar. Y muchas ronchas que tengo yo. Señores, estamos aquí haciendo una fogatica donde cada quien va a venir a expresar lo que ha vivido, lo que le ha tocado. Yo estaba contando ahorita que mi tía tuvieron que darle algún tratamiento para esos resguardos, para que esos resguardos no, para que el resguardo que ella tenía lo botara Cuidado. y pudiera trascender. Hola Carolina, hola, ¿cómo está todo? Entonces, mi tía era famosa en la casa de algunos grupos porque a ella le gustaba hacer su trabajito, lamentablemente hay que decir. Y en esos trabajitos que a ella le gustaba, siempre ella iba porque lo conocían los grupos. Y cuando llegó a su lecho de enfermedad, a ella tuvieron que darle un resguardo o algo tomado para botar un resguardo que ella tenía bebido, porque ella duró en cama más de 6 meses secándose, sin ninguna forma de uno poder ayudarle, sin una forma de uno poder ayudarla a pasar. Entonces, nosotros decidimos hacer una fogatica así, para nosotros ir conversando sobre el tema del mundo espiritual. Carolina, Raúl, mi hermano, gracias por el like, siempre ahora está pendiente a nosotros. Escucharon la Echa el carro para adelante, Franklin. Venga, agárrame aquí, José. Tú sabes que ella jala. Agarré y eché el carro un poquito más adelante. Gracias. Pero ve, es mirando para allá que tú tienes que enfocarte. Yo sé que de una vez tú lo coges y te pones en esa cara para mirar para dónde. No es al teléfono, es a la llama. Estamos grabando todo Joselito aquí. ¡Wow! Señores, estamos en el cementerio, estamos haciendo un ritual con encendido de fogata. Vamos a contar cosas que no hayan sucedido, cosas misteriosas. Wow. Bueno, un chingo lejos porque no, de acá no llego yo donde está. Señores, lo hicimos así ahí porque queríamos nosotros, ustedes saben, queríamos nosotros hacerla ahorita que se apaguen. Sí, estamos casi asando algo. Ahorita que se apague, entonces nosotros seguimos como...
Como que sí, el muerto que salga es el muerto que no vamos a comer. Entonces, como ¿Qué decía usted ahí, tiene para decir? hay una señora que ¿Qué usted opina sobre esa fogata? también así. Para allá la cámara. La señora está dando visita a la hija. Y la hija está desesperada porque no sabe qué hacer y está necesitando ayuda. Le pidió ayuda a mi madre ahorita. Pero mi madre le tiene miedo a hacer peleas con espíritus y todo eso. Sí, ella le dijo que no le podía ayudar por el momento. Así que ustedes saben, estas son leyendas y cosas que pasan cuando las personas, estas son cosas que pasan cuando las personas se ponen a hacer brujería, cuando las personas se ponen a tomar resguardo, cuando las personas se ponen a hacer muchísimas cosas. Pero Se lo echa. cada quien es responsable de su vida y sabe lo que hace. Porque nadie le manda a nadie a asistir a casa de brujería para hacer nada. Entonces, ahora aquí, déjame yo ver si voy y busco más. A ver, nada, nosotros no me entiendo. Una que vaya contando ahí. Allí atrás. Le quedó un punto a la cámara, la batería. Eso no es O tómate poquito. Ah, tú tienes. Se fue el internet. Porque tienes que ponerte para acá. Ahora llego. Debajo a uno va a tener yo ahorita. Ahí, ahí. Pero ni se ve. Ah, soy yo el que no lo estaba viendo. ¿A dónde va a poner la cámara? Para que yo vea. Quítala de ahí. Ellos saben, él la pone en la Le voy a computadora. contar un poquito de una experiencia que tuvo una hermana mía. Resulta y acontece que cuando murió nuestro padre, ella fue a llevar la cruz al cementerio para ponerse Cuidado. a la misma 12 del día. Y ella dice que ella escuchaba una pala, como que si estuvieran trabajando, pero no había nadie. En sí no había nadie trabajando. Era la misma 12 del día. Ella buscando sus trabajadores para que le ayudaran a poner la cruz. Y nada que nada. Ella dejó su cruz botada y se fue para la casa. Qué story tan más bacana. Claro, alguito. Peor es nada del mundo. Más melo, más melo, más melo, más melo. Bueno, mi gente, miren lo que estamos haciendo para llevarle a ustedes contenido, para que ustedes nos den like. Denos like, por favor, manden Quisiera que estrellas, ahorita me digan, compartan, ¿Eh? apóyennos, por no favor, tenía que hacerle para eso. poderle traer más No, eso es contenido verdad. Desde que lo hice, de ve. calidad, por favor. 44. El resultado en 44 con un formato. Pero no se pasa. O sea, tú te che ya lo de YouTube. No sé, De eso que ven ahí, aunque sea 10, se dieron un susto con esa mano. Ah, pues ¿te crees que es temprano? Cualquiera se asusta. A los... Él se está apagando, se me está prendiendo porque la tabla está quemando. Ve cómo dio vuelta ese pedacito ahí. Es lo que hizo porque lo apagó, tirándole la tabla arriba. Porque es que tiene que dejar que la tabla vaya comiendo fuego. Fue con ese periódico que está ahí. ¿Eh? El periódico que estaba ahí. ¿Qué periódico? Pero ahí se me lleva ese periódico para que prenda. Porque es lo que hizo fue el humazo ahora. Porque la tabla, tranquila, que tiene que estar ahí. Hay que para... Está tapando.
Es que eso fue por el gaitón ahorita que aprendió rápido. La madera, hoy vi eso. No puede durar ahí 2 días, Vieja humo que vamos a hacer. Echarle más, Frank. Nada más cuidado si se desprendía, ¿no? Ahí se están presentando muchísimos espíritus, muchísimos remolinos. Pero ¿y la que está contando no va a contar? Pero que yo sigo buscando más de ella. Porque la contar por la radio ya se lo va por ella. Ponchale un pedazo de azul. No es que vaya a botar cemento. Me va a pisar también. ¿Cuándo fue que tu mochete hizo la vaina? En el cementerio, señores, a las 12 de la noche. 12 de la noche. En busca de humo. Ya este es el segundo cementerio que visitamos. Nada más falta que no hagan daño. Cuando ustedes van a los cementerios, aparte de usted poderse hallar su muerto, también se pueden hallar, ya ustedes saben, a los famosos Chucky fumando sustancias ilegales. Bueno, se desató 28 allí. La mujer me dañó la funda. No que le diga. No. ¿Qué tú estás grabando? Con la cámara torcida. Señores, la próxima visita vamos a visitar la casa de una bruja. Pongan de qué sitio ustedes la quieren, de San Juan, de San Cristóbal, de La Vega, o si quieren que le hagan una entrevista a la que interpretó la película de Andrea, Cogiste el coso ese. a la que digan si ustedes quieren que uno vaya a la casa de Andrea, donde se filmó esa película. Saludos, Nefertiti. Aquí estamos, activos, Le dio dándole el todo por el todo. Estamos aquí, ahí sí, así mismo. Luego eso nos salga una cara para que ustedes No la vean. mueva. ¿La van a apagar?